Then right when we do that, it becomes a pure telepathic communication between you, this you, and the brain and body you have, me, Perry, and the beings we're going out to meet. Okay? เมื่อเริ่มบันทึกนะคะการสื่อสารตรงกันระหว่างแอดมากับแอดมานะคะระหว่างสกอตต์แพรรี่คุณเบสแล้วก็น้องเบสนะคะแล้วก็บีอิงต่างๆที่อยู่นอกโลกก็เริ่มเกิดขึ้นทันที This means that I immediately put this body in the trance state called sleep, which of course you and everybody on earth knows how to do like their masters. They just don't know what they're doing when they're doing it. ซึ่งในตอนที่ทำกันนี้นะคะสกอตเองก็คือทำให้ร่างกายของตัวเองหลับนะคะซึ่งคนบนโลกก็ทำกันทุกคืนตอนที่เวลาที่ตัวเองหลับนะคะแต่ว่าเราไม่รู้ตัวเลยว่าเรากำลังทำอะไรกัน That's good. Now you close your eyes to put your body in that same state. You know how to do it. You do it every single night. นี่เลยค่ะตอนนี้ที่น้องเบสหลับตาแล้วนะคะเพราะจริงๆแล้วเรารู้วิธีการที่จะพาร่างออสมาออกไปมีประสบการณ์ได้เพราะเราทำกันทุกคืนอยู่แล้ว When people daydream, and everybody knows how to do that, it's just a simple example is, let's say you imagine going to uh, a shopping mall, and then your body follows. มันเหมือนกับเวลาที่เราคิดในทางโลกที่เราเรียกกันว่าฝันกลางวันนะคะเราคิดจินตนาการก่อนว่าเราจะไปที่ร้านไหนสักร้านหนึ่งแล้วก็เอาร่างกายเราไป Of course, when you discover how to see things beyond Earth, which is what these journeys are for, then you're able to look into the hue and go many more places than what you've been taught to do on Earth. แต่ที่เรากำลังทำกันเนี่ยนะคะพอเราหลับตาและเชื่อมต่อกับพลังงานฮิวจะทำให้เราเห็นความเป็นจริงที่อยู่นอกโลกนะคะซึ่งเราจะได้มีประสบการณ์มากกว่าที่เรามีกันเพียงแค่อยู่ในโลกเท่านั้น If a person cannot remember or recall how to imagine being on worlds they've lived in much higher lives than they are now, then they can't remember them. They can't go there. ถ้าหากว่าเราหรือคนบนโลกไม่สามารถจะจำได้จินตนาการได้ถึงดวงดาวที่เราเคยมีชีวิตอยู่ที่วิวัฒน์ไปกว่าดาวโลกของเรามากๆถ้าเราจินตนาการไม่เป็นเราจำไม่ได้เราก็จะไปที่นั่นไม่ได้ The reason for this is because the omnipresent hue, the omnipresent power that's out in space that little galaxies float in, that's all through the dimensions, is the power that manifests what we imagine. If we don't imagine or choose something to imagine off world, we never get there. เพราะว่าสนามพลังงานฮิวนะคะเป็นสนามพลังงานที่อยู่ในทุกมิติทุกไดเมนชันเป็นสนามพลังงานที่กาแล็กซี่ลอยอยู่ถ้าเราจินตนาการไม่เป็นสนามพลังงานฮิวก็จะพาเราไปไม่ได้ It's a co-creator with us, with Perry and me and you and everyone else. It expects us to be able to imagine good things for ourselves in all life so that only that is what it will manifest. พลังงานของฮิวเป็นพลังงานที่ร่วมสร้างกับสกอตต์แพรรี่กับน้องเบสกับทุกคนเลยนะคะเพราะเป็นพลังงานที่ร่วมสร้างกับสิ่งที่พวกเราจินตนาการแล้วก็พาเราไปมีประสบการณ์ It's unbiased and unprejudiced, this power. It manifests all things we imagine or visualize. We aren't the power that does that. So we have to be careful what we choose to imagine. พลังงานของฮิวเป็นพลังงานที่ไม่ลำเอียงใดๆเลยนะคะทุกสิ่งที่เราจินตนาการหรือคิดนะคะพลังงานของฮิวก็จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นฉะนั้นเราจะต้องมีความระมัดระวังในการคิดของเรา The problem is that people have subconscious minds that are artificially created and forced on them, and they have implants in those subconscious minds that misdirect them in fear every day of their lives so they get grounded to the earth and they don't remember anything. เพราะคนโลกของเรามีจิตใต้สำนึกของความกลัวนะคะจึงทำให้เราตัดสินหรือกระทำอะไรไปโดยความกลัวและทำให้เราจำอะไรกันไม่ได้ The right formula for working with positive and negative streams, the opposing forces in the lower worlds of time and space, isn't as opposing forces. I love my family, I want something good, but I'm afraid of the present future. These are opposing forces. They short each other out and ground the energy to the earth, and people get stuck here.
การทำงานกับสนามพลังงานที่เป็นทั้งบวกทั้งลบนะคะในช่วงเวลาหนึ่งเราต้องการสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราแต่ในอีกช่วงเวลาหนึ่งเรากลับรู้สึกมีความกลัวความกังวลเกิดขึ้นการที่เราสร้างความคิดสนามพลังงานแบบนี้ก็ทำให้เราติดอยู่กับบนโลกไม่สามารถจะไปไหนได้ There isn't a single being on earth right now that originated on earth. ไม่มีคนบนโลกแม้แต่คนเดียวนะคะที่มีต้นกำเนิดมาจากโลกใบนี้ In fact, Asian looking people, Caucasian looking people, African American looking people, Aboriginal people, American Indian, all these different races come from different planetary systems and were brought to this planet at one time or another, going back 65 million years since the dinosaurs were made extinct. คนบนโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นคนเอเชียคนฝรั่งคนแอฟริกันหรือคนเผ่าพันธุ์ใดๆก็ตามบนโลกนี้นะคะต่างก็มาจากดวงดาวดวงอื่นย้อนหลังกลับไปตั้งแต่65ล้านปีก่อนตั้งแต่ตอนที่ไดโนเสาร์ถูกทำให้สูญพันธุ์ So think about it. You were in that history and you were in greater histories long before then out in the galaxy and in other dimensions. ลองคิดดูนะคะว่าน้องเบสเองก็อยู่ในประวัติศาสตร์เรื่องราวต่างๆเหล่านี้แล้วก็ยังอยู่ในประวัติศาสตร์ก่อนหน้าที่จะ65ล้านปีบนโลกนี้อีกที่คุณน้องนุชก็น้องเบสก็อยู่ในที่อื่นมาก่อนดวงดาวอื่นมาก่อน Dantiam and Lamtiam are two human beings from another world that are co-creators with me that actually do implant removals. They know what they're doing. They didn't grow up on Earth. They don't have subconscious minds, and they don't have implants. ด้านเทียมแรมเทียมนะคะเป็นเพื่อนของสกอตที่มาช่วยทำงานในครั้งนี้นะคะพวกเขาไม่เคยเกิดขึ้นบนพวกเขาไม่เคยมีชีวิตบนโลกไม่ได้เกิดบนโลกไม่มีจิตใต้สำนึกของความโกรธและพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาต้องทำอย่างไร I choose not to remove implants or get into that because this body I was forced into when it was 3 also grew up on this planet. It's better to leave it in the hands of people that never step foot on this planet because they don't make mistakes. ก็เองนะคะไม่มีร่างกายถูกบังคับให้มาเกิดในร่างกายนี้ตั้งแต่อายุ3 ขวบนะคะแล้วก็เติบโตมาในสนามพลังงานรอบๆโลกของเราสกอตจึงเลือกที่จะเป็นคนไม่เป็นคนทำremove secondary implant I'm trying to get this across to some people on Earth that don't seem to have learned this yet. Secondary implants cannot be removed by anybody living in the atmosphere of the planet, and certainly not on the planet. คนบนโลกที่อยู่มาบนโลกใบนี้นะคะไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่สามารถจะ remove ตัว secondary implant นี้ออกได้ Political leaders, religious leaders, and all the rest of the people on Earth have subconscious minds. They have implants and they're misdirected through fear to make decisions every day that are incorrect, that only cause destruction. ผู้นำศาสนาผู้นำโลกผู้นำรัฐบาลต่างๆนะคะพวกเขาต่างก็มีจิตใต้สำนึกของความกลัวดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินหรือบริหารประเทศหรือทำงานด้วยความผิดพลาด Everything done by people to people since history on Earth began, every murder, every tyrant race, is still programmed in the atmosphere. It does not leave the atmosphere and go out into the omnipresent hue. สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกที่คนทำกับคนทำกับสัตว์สงครามอะไรต่างๆนะคะตั้งแต่ย้อนหลังกลับไปตั้งแต่65ล้านปีก่อนทุกอย่างถูกบันทึกไว้ที่สนามพลังงานสนามบรรยากาศพลังงานรอบๆโลก In fact, it cannot go out into the omnipresent hue. The hue out there, that black area that looks like that to people in space images, is a white golden light to the Atma when it's outside looking at it. สนามพลังงานต่างๆของโลกเราเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะออกไปอยู่ในอวกาศในสนามพลังงานของผิวที่เราเห็นเป็นความมืดดำเวิ้งว้างนะคะซึ่งจริงๆแล้วเป็นพลังงานที่อัดแน่นไปด้วยแสงสีขาวทอง Human eyes can only, in the DNA, twin-stranded DNA of humans on Earth, can only see a narrow or a small band of light that's huge above what people can see. And so there is no limit to the speed of light. They got that wrong on Earth completely. ตาของคนบนโลกที่มี DNA 2 สายนะคะเรามีขีดจำกัดในการเห็นแถบสีและแถบแสงต่างๆทำให้เรามีความเชื่อว่าเรามีข้อจำกัดในเรื่องของ speed and light นะคะระยะทางและการเวลาอวกาศ Because they determined what they thought it was with physical eyes that are very limited. And so they erroneously deducted it was 286,000 miles a second or something. It doesn't take billions of years for light or communication to get to us from other galaxies as they incorrectly believe. เพ
ราะเราถูกสอนให้เชื่อว่าดวงตาของเราเนี่ยเราสามารถทำมาได้จากการเห็นจากตาและทางกายเนื้อของเรานะคะทำให้เราคิดว่าความเร็วที่เราสามารถเดินทางได้ก็คือ286ไมล์ต่อวินาทีทำให้มีขีดความจำกัดในเรื่องของระยะทางและอวกาศซึ่งจริงๆแล้วเราไม่มีขีดจำกัดเลยในการเดินทางในอวกาศ Of course, I'm sharing with you about the light that is the omnipresent hue, not physical matter light. It is the real light that doesn't limited by gravity, by black holes in the middle of the galaxy, not limited by anything. And it is the power that can move us from point A to point B all across the galaxy or all the way up above the void. ที่สกอตกำลังพูดถึงแสงนะคะแสงที่อยู่ในทุกที่แสงที่อยู่ที่เราเรียกว่าเป็น black hole แสงตรงนี้นะคะเป็นแสงที่จะพาเราไปยังจุด A ไปยังจุด B ได้ไปได้ทุกที่เลย So, when you imagine someone you love and respect, you're grateful they're in their life, a person, place, or thing, just make sure that when you imagine it makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่เรารักเคารพนะคะไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของเมื่อจินตนาการนึกถึงแล้วทำให้เรายิ้มได้ That opens a doorway through the pineal gland, the center of the human brain, that connects to the white core of the Atma that you really are and begins to make your experience and remembering of what you are conscious. เป็นการเชื่อมต่อนะคะเป็นดอเวย์ระหว่างต่อมไพเหนียวกับตัวตนกับ core energy ที่แอดมาของเรานะคะทำให้เกิดขึ้นและทำให้เราเริ่มจดจำได้ในสิ่งที่เราเคยลืมเลือน If I send out these tones, you, Ambassador Torelli and other master teachers, and Etta and Din, waiting for us out in space outside of Earth's atmosphere, are doing this with me. And it opens certain doorways and allows more of the omnipresent higher energy of the you from the higher worlds to come here. Ambassador Toralian ซึ่งเป็น Master Teacher นะคะเอธาแอนเดนก็ส่งฮิวไปพร้อมๆกับสกอตนะคะเป็นการนำพลังงานของฮิวที่ส่งมาจาก Upper World นะคะลงมาอย่างที่นี่นะคะ During these secondary implant removal sessions, this being that is so majestic, who's called Satnam, comes from a plane, a dimension above the void, and he's usually high in space looking down on these journeys with Ambassador Torelli and the rest of us. ในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะซักนามเนี่ยนะคะซึ่งเราเรียกว่าคือเป็นเหมือนกับพระเจ้าคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะก็มาร่วมออกเจอร์นี่ครั้งนี้ด้วยโดยลอยอยู่ในเอธาแอนเดนนะคะก็มาสังเกตการณ์ He's looking at what he needs to do in order to help people like you and others be able to qualify to be invited to go across the void and come back to the higher worlds where you originally began before you started incarnating and running bodies. ซักนามเองมาอยู่ที่นี่นะคะเพื่อมาคอยดูว่าน้องเบสหรือคนอื่นๆเนี่ยนะคะสามารถที่จะเดินทางข้ามมาช่วยเหลือนะคะแล้วก็สามารถจะอนุญาตให้เดินทางขึ้นไปเหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปได้หรือเปล่า Dantiam and Lamtiam are keeping your secondary and primary implants turned off. It's part of their service. So you can get this telepathic communication from the hue and remember it. And you won't forget it. ตอนเทียมกับแลนเทียนนะคะในช่วงนี้ก็คือปิดตัว secondary implant กับ primary implant ให้กับน้องเบสเพื่อให้น้องเบสเนี่ยสามารถจะจดจำเรื่องราวต่างๆได้แล้วก็จะไม่ลืมมันอีก Now they're standing beside you right now. They're about 6 feet tall, long hair to their shoulders, slightly bigger eyes than human, quite bright, about 36, perfectly handsome, perfectly beautiful. ตอนนี้นะคะทั้งคู่ก็ยืนอยู่ข้างๆน้องเบสเรานะคะก็คืออายุประมาณ36ปีนะคะผมยาวประบ่าทั้งคู่ก็คือทั้งสวยทั้งหล่อเป็นร่างกายทางพลังงานสว่างไสว And you realize you're up near the ceiling looking down on your body, and you have one of these bodies about 36, a woman, perfect, beautiful, trim. It's an energy form projection from the Atma. That is how you
greet and meet and we show ourselves to each other in this way. แล้วน้องเบสเองตอนนี้ก็คือรออยู่ที่เพดานห้องนะคะแล้วก็เห็นร่างกายทางพลังงานตัวเองอายุประมาณ36หุ่นกระชับสมส่วนและสวยงามนี่คือเป็นวิธีการที่เรามีร่างกายทางพลังงานเพื่อเวลาการใช้ทักทายและแนะนำตัวกับบีอิงอื่น This is something you've always known how to do, but because of fear that was turned on, you were able to access this, and now you can. จริงๆแล้วเรารู้น้องเบสเองก็รู้วิธีการที่จะทำแบบนี้มีร่างกายทางพลังงานแบบนี้นะคะแต่เป็นเพราะความกลัวทำให้เราลืมเราเข้าไม่ถึงความสามารถเดิม And you realize you're pretty much identical in ways of showing your own unique nature. Physical looking human form made of pure energy of the hue. It's not a physical body. And you're very similar to Shanti or to Dantium and Lamtium. แล้วน้องเองก็รู้นะคะว่าน้องเองก็มีร่างกายทางพลังงานคล้ายๆกับที่ดอนเทียมแลนเทียมมีร่างกายทางพลังงานเหมือนกัน And then you notice that you're at 10,000 meters in the atmosphere and you're hovering there with them beside you. You're looking down together through the roof where you live, and they're still down there, and you're still hovering near the ceiling above your body. You're in both places at the same moment. ตอนนี้น้องเองมาอยู่ที่10,000 เมตรนะคะโดยที่มีดอนเทียมแลนเทียมอยู่ข้างๆแล้วมองลงมาอย่างที่ทะลุเพดานห้องลงมาแอดมาก็ยังรออยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็มีดอนเทียมแลนเทียมรออยู่ซึ่งน้องเองอยู่ทั้งสองที่พร้อมกัน Implants are not little chips under the skin developed on Earth. They aren't in the nervous system. They're not in the body at all. Implant นะคะไม่ได้เป็นชิปเล็กๆที่อยู่ในสมองหรือในผิวหนังของเรา The Earth has an electromagnetic field around it. It's very large. You can look and Google it. And the one that surrounds you is a spherical being with a white energy core. And the one that surrounds your physical body look the same. They're identical. ถ้าเราsearch Google ดูนะคะสนามพลังงานของโลกเนี่ยจะมีขนาดใหญ่แอดมาของเราก็มีสนามพลังงานนี้รอบๆเหมือนกันและรวมถึงร่างกายที่เรานั่งอยู่ที่บ้านของเราก็มีสนามพลังงานขนาดใหญ่นี้อยู่รอบๆตัวเรา The one that surrounds your body is not like most psychics and others think it's a little aura, like a thin layer around the body, because they don't see high enough. It's really an electromagnetic field, a zero point, a toroidal energy. It's made of the hue, and it runs around you in order for you to float in it. สนามพลังงานรอบๆร่างกายของเราหรือรอบๆตัวเราเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่านะคะอย่างคนบนโลกเรามีสายดวงตาของเรามีขีดความจำกัดทำให้เห็นว่าแอตมาเป็นแถบสีเพียงแคบๆอยู่รอบๆร่างกายแต่จริงๆแล้วสนามพลังงานรอบร่างกายคือเป็นสนามพลังงานของฮิวมีขนาดใหญ่ที่ช่วยให้เราสามารถจะเดินทางได้ไปตามมิติหรือจักรวาลต่างๆ Planets and Earths and moons and stars and suns are round because they are made in the image of their creators or โลก source, ดวง if you want. โลกดวงจันทร์ดวงดาวต่างๆมีลักษณะกลมเพราะเราถูกออกแบบสร้างมาให้เหมือนกับลักษณะของพระผู้สร้าง What you are is spherical energy. It is not nuclear or atomic. It's not DNA. It's not molecules. It's not atoms. It's part of an identical to and one with the omnipresent power, the living energy that it moves through the entire multidimensional creation. ตัวตนที่แท้จริงของน้องเบสเองนะคะก็คือเป็นพลังงานทรงกลมไม่ใช่อะตอมไม่ใช่โมเลกุลไม่ใช่พลังงานฟิสิกส์ใดๆนะคะแต่เป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างที่เป็นพลังงานที่ช่วยทุกสิ่งดำรงอยู่ได้ในทุกมิติทุกจักรวาล Understand that you have lived billions of lives and far more wondrous lives as human and humanoid and other races than you've ever lived on this earth. อย่าลืมนะคะว่าน้องเองมีชีวิตอยู่มาเป็นพันล้านปีอยู่ที่ดาวดวงอื่นนะคะลักษณะเป็นคนบ้างลักษณะคล้ายคนบ้างนะคะซึ่งชีวิตก็แตกต่างไปจากดาวโลกใบนี้ You've had lives far higher, both in genetic development and as an Atma, than you are now on Earth, and you have to ask yourself, how did I end up on Earth with little or no former memory intact? ซึ่งก่อนหน้าที่จะมาอยู่บนโลกใบนี้นะคะน้องเบสเองก็เคยมีชีวิตที่อยู่ที่เราเรียกว่า DNA หรือจีโนมของเราที่วิวัฒน์สูงกว่าโลกมากๆนะคะแล้วลองถามตัวเองสิคะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเรามาเกิดบนโลกใบนี้แทบจะไม่มีความทรงจำหรือไม่มีความทรงจำเหลืออยู่เลย This goes back to the end of a great war over 500,000 years ago in the galaxy. There aren't any wars out there now, none. ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 500,000 ปีก่อนนะคะในช่วงเกิดสงครามอวกาศเกิดขึ้นนะคะ What was done to you and everyone living on Earth today was done to them before they were born.
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องเบสหรือทุกคนบนโลกนี้นะคะเกิดขึ้นมาก่อนที่เราจะเกิดแล้วมาอยู่บนโลกใบนี้ This work and the beings I work with, not from this world, its purpose is to help liberate all life on Earth. That means humans, plants, animals, the planet itself, and recharge the oceans to glow as they should be. งานของสกอตและบีอิงอื่นๆที่เขาไม่เคยเกิดบนโลกใบนี้นะคะมาเพื่อช่วยให้ปลดปล่อยโลกของเราให้เป็นอิสระไม่ใช่ปลดปล่อยเฉพาะคนบนโลกนะคะรวมถึงสัตว์ธรรมชาติพืชพันธุ์ต้นไม้ต่างๆและถึงดาวโลกของเราให้เป็นอิสระอย่างแท้จริง Implants, secondary implants, are out in the electromagnetic field that surrounds the outside of the last layer, the golden light layer of the Atma, outside of it. ตัว secondary implant นะคะตัว implant เนี่ยถูกฝังเอาไว้อยู่ที่สนามพลังงานรอบๆคือที่รอบแอดมาจะมีพลังงานสีขาวทองคลุมอยู่ก่อนนะคะแล้วรอบๆพลังงานสีขาวทองนี่แหละค่ะเป็น toroidal field ที่แอดมาที่ implant ฝังเอาไว้ The field that surrounds your body has the same ones in it. It's like a duplicate of the one that's around the Atma. So we go out in space into the pure hue, and then beings who get out of their bodies, who have the technology, also have to leave their bodies as the Atma in order to remove them from you that surrounds the Atma. สนามพลังงานรอบๆร่างกายของเราก็มี implant ก็เหมือนกับเป็นการ copy จากแอดมาของเรานะคะซึ่ง being ที่เขามีร่างกายทางกายเนื้อแล้วก็เขามีเทคโนโลยีเขาก็ต้องออกจากร่างกายของเขานะคะคือจะเป็นแอดมามาช่วยเอา secondary implant ออกให้ Dantian and Lamtian are going to remove the three secondary implants that surround the energy field around you. That's why they're here. ดอนเทียมกับแรมเทียมนะคะจะเป็นผู้ที่มาช่วยเอา secondary implant ออกให้กับน้องเบสนะคะนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ You imagine yourself suddenly in space because you are standing in a circle of beings in an energy body that looks about 36, a human, beautiful, trim, firm, just like the beings that are around here. Dantiam and Lamtiam are standing beside you. They're about 6 feet tall, long hair to their shoulders. They are wearing a Galactic Alliance uniform, but these are energy projections of the bodies they actually have on a ship. ตอนนี้ก็คือน้องมาอยู่ในอวกาศนะคะอยู่ในวงล้อมที่อยู่รอบๆทอร์เรียนนะคะน้องเบสเองก็คือมีร่างกายทางพลังงานอายุประมาณ36ปีนะคะหุ่นกระชับสมส่วนมีแสงสว่างนะคะส่วนดันเทียมเองเขาก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานอายุ36ปีผมยาวประบาแล้วก็ใส่ชุดกาแล็กติก The spherical being we are, the true being that's one with the source itself, same energy, is hovering above the forms they're showing you. You are hovering above the form you're showing them. ตัวตนที่แท้จริงของเขาทั้งคู่นะคะก็คือแอตมาเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของเขาทั้งคู่น้องเบสเองก็เช่นกันตัวตนที่แท้จริงลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของน้อง Perry's hovering above the form she's showing you. I'm hovering above the form I'm showing you. And Ambassador Trellian is hovering above an 18-foot tall body he's showing all of us. และแอตมาตัวตนที่แท้จริงของแพรรี่ก็ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของแพรรี่ของสกอตเองก็เช่นกันส่วนของทอร์เรียนเองก็เหมือนกันนะคะก็คือแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานที่สูงประมาณ18 ฟุต His body has a luminous light around it just like yours. He's showing you a body he once had over 1 billion Earth years ago before it was immortalized in a special way. ซึ่งทอร์เรียนเองก็มีแสงอยู่สว่างรอบๆร่างกายทางพลังงานนะของเขาน้องเองก็มีเหมือนกันนะคะแล้วร่างกายของทอร์เรียนเองเนี่ยก็คือปรากฏร่างกายที่มีตอนที่มีกายเนื้อตอนที่ประมาณเป็นพันล้านกว่าปีนะคะก่อนที่เขาจะเก็บร่างกายเขาให้เป็นอมตะ Master Ramu and Opelam are here. Ramu's towards the Earth. Pelham's further out in space in a circle of beings at the dinner hovering above the sphere that is Ambassador Trellian, and high up is Satnam, standing there. 2 gold bracelets on his upper arms, bronze skin, bald head, about 36 gold eyes, little white tunic dress from his waist to his ankles, observing this and observing you. มาสเตอร์รามูนะคะก็มาอยู่ที่นี่ด้วยอยู่ฝั่งเดียวกับทางโลกนะคะอยู่ใน อยู่ในวงที่อยู่ล้อมรอบกันอยู่นะคะส่วนมาสเตอร์โอเปรัมก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับมาสเตอร์รามูเอธาแอนเดนก็อยู่ตรงนี้นะคะส่วนชัดนามก็รออยู่ในเอธาแอนเดนใส่กำไลทองทั้งสองข้างนะคะศีรษะล้านผมผิวสีบรอนซ์ดวงตาสีทองใส่ชุดเหมือนคล้ายๆกระโปรงจากสะโพกลงมากรองถึงเท้านะคะมายืนสังเกตการณ์อยู่
Dantium and Lamtium are asking you to look behind you out in space. And when you turn, you're seeing you hovering up there because this is an energy form that looks human with eyes that function so you can objectively see what's about to happen for your benefit to the Atma you are hovering above that form. ดันเทียมให้น้องหันไปมองข้างหลังนะคะพอหันไปมองข้างหลังแล้วเราก็เห็นคือแอตมาของตัวเองลอยอยู่ด้านหลังร่างกายทางพลังงานซึ่งร่างกายทางพลังงานของเราเองเนี่ยก็คือจะมองเห็นได้ทุกอย่างเหมือนกับกายเนื้อของเรานะคะเพื่อสังเกตการณ์เหตุการณ์ในวันนี้ You look out in space and there's a ship out there further, about 30 feet across in diameter, blue gray metal. It's glowing with a thin anti-gravitic light around the hull, and you can see right through the metal because you're an Atma. ไกลๆนะคะน้องก็จะเห็นยานบินที่มีขนาดประมาณ30ฟุตตัวยานเป็นออกสีน้ำเงินเทานะคะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็เป็นอะไรนะคะครึ่งวงกลม3อันแล้วก็รอบๆตัวยานมีแสงสีฟ้าอ่อนคลุมยานน้องเองสามารถมองทะลุยานได้ We are energy of the hue, identical with the source energy itself, individualized like a drop in a mighty ocean of the same light. Our purpose for existing is to become trustworthy co-creators with the source behind all life. That is the answer to the ancient question, why do I exist? เพราะน้องเองก็เป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างทุกประการนะคะเราทุกคนก็เป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างทุกประการเป็นบุคคลเปรียบเหมือนกับเป็นหยดน้ำหยดหนึ่งในมหาสมุทรนะคะนี่คือสิ่งที่เหตุที่ตอบคำถามได้ว่าการดำรงอยู่ของพวกเราทุกคนนั้นคืออะไรเพื่ออะไร And then you see 4 couples inside that ship, 3 standing beside a semicircular control console with different faceted luminous crystals on it. It's like a rainbow. And they're touching them. And then there's a couple with their heads to their chin sitting in a lounge in the back, apparently asleep. มองไปที่ยานนะคะเราจะเห็นคู่3คู่นะคะยืนอยู่ที่แผงควบคุมเป็นรูปเครื่องวงกลมนะคะแล้วก็มีคริสตัลต่างๆเนี่ยเป็นปุ่มบังคับออกเป็นมีหลายแถบสีเหมือนเป็นสีรุ้งและอีก1คู่เหมือนนั่งหลับอยู่หลังยาน Then you realize it's Dantiam and Lamtiam standing beside you. They are on this form, out of their body. The body's on the ship. The forms they're showing you look like their bodies, about 36, young, but these are energy forms. แล้วน้องเองก็ได้รู้นะคะว่าร่างกายของดอนเทียมแรมเทียมก็คือเป็นร่างที่นั่งหลับอยู่บนยานเขาเองมีร่างกายทางพลังงานอายุประมาณ36ปีดูอ่อนเยาว์นะคะแต่เป็นร่างกายพลังงานที่ยืนอยู่ข้างๆน้อง Dantium and Lamtiam are escorting you. Remember, you're the sphere hovering above this human looking woman. And you're moving over to find that there are these 3-foot wide oval white lights out in the field of energy in a triangular formation surrounding the outside of the Atma. แล้วดาวเทียมก็ให้น้องได้ดูนะคะว่ามีตัว secondary implant มี3ตัวอยู่3จุดวางเป็นรูปสามเหลี่ยมขนาดประมาณ1ฟุตนะคะอยู่ที่ในสนามพลังงานนอกแอตมารอบๆแอตมา You have a triangular pattern of these connected with a light white beam. One to the left, about 2/3 of the way out in this field, that's past the outer golden layer of the Atma. One to the right, and one right in front of you, about 2/3 of the way towards you. And this is on a level plane with the equator of your own being. It's out in the electromagnetic field. And they're taking you up to the one right in front. And Lamtam's reaching in with her hand, and this is an energy hand, without any effort, and lifting this white sphere out. And he's covering over this area where this electromagnetic field is. It just runs normally, it's smooth. And then she holds it up in front of your face so you can begin to look inside. What is in there? ตัว implant ตัวนี้มี3ตัวนะคะจะถูกวางเป็น3จุดก็คือด้านซ้ายด้านขวาอยู่ในช่วงสนามพลังงานเศษ2/3ของสนามพลังงานรอบๆแบทมานะคะแล้วอีกอันหนึ่งอยู่ทางด้านหน้าถ้าเหมือนกับเป็นเส้นเราแบ่งเส้นศูนย์เป็นเส้นศูนย์สูตรอ่ะอีกอันหนึ่งอยู่ทางด้านหน้าทั้ง3อันจะมีเป็นเส้นสีขาวเนี่ยเชื่อมต่อกันอยู่แล้วเดอะแลนเทียนนะคะเขาไปหยิบตัวด้านหน้าขึ้นมานะคะแล้วก็ปรับสนามพลังงานตรงนั้นให้เรียบแล้วเอามาให้น้องดูตรงหน้าWhat is in an implant is one of your own past life experiences on another world, more highly evolved than anything you know of on Earth, that
hundreds of millions, sometimes even billions or half a million years ago somewhere else in the galaxy. ใน Implant นะคะมันก็จะมีภาพเรื่องราวในอดีตของเรานะคะอาจจะเป็นหลายแสนปีก่อนหลายล้านปีก่อนหรือเป็นพันล้านปีก่อนที่เคยเกิดขึ้นมานะคะ As you look into this sphere of this oval sphere of light, you begin to feel yourself moving through clouds, pink blue clouds, as if you're flying in the atmosphere somewhere. ในภาพนี้นะคะเหมือนกับน้องจะเห็นเหมือนเป็นน้องกำลังลอยอยู่ในแสงที่เป็นลอยขึ้นไปในแสงที่เหมือนกับเป็นก้อนเมฆสีชมพูฟ้านะคะชมพูน้ำเงิน You're hovering on a disc that's about 14 inches wide, about an inch thick, silver blue metallic. It's got little symbols etched around it. Has a blue anti-gravitic light around it. You're about 25 maybe. Long blonde hair to your shoulders, and you look like a human woman, slightly pointed ears. You have a little bit of a green tone to your skin, but it's more like ivory with little green hue. It's very pretty. And then the eyes are they're a dark brown, but they have a blue center. Very unusual. Certainly not from Earth. And you're hovering on this disk. It is a galactic alliance technology, and it is about 150,000 years ago on a planet halfway out one of the spiral arms next to the one where our solar system is. ในภาพนี้นะคะน้องกำลังเหมือนกับยืนอยู่บนแผ่นดิสที่มันลอยได้นะก็คือขนาดประมาณกี่ฟุตไม่รู้นะคะที่จำไม่ได้แล้วไอ้แผ่นดิสตัวนี้มันก็คือเป็นออกเป็นสีน้ำเงินเทาๆแล้วรอบๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็น anti gravity เป็นแสงอยู่รอบๆดิสนะคะแล้วน้องเองก็คือมีผมยาวนะคะดวงตาเป็นเหมือนสีดำและตรงกลางเหมือนเป็นตาสีเขียวกำลังลอยอยู่ในช่วงเป็นช่วงเวลาประมาณ150,000 ปีก่อนนะคะอยู่ที่แขนอีกแขนหนึ่งถัดจากดาวโลกของแขนจากดาวโลกของเรา Planet's called Donilian, ดาวชื่อโดนิเลียนนะคะ and it is one of millions, hundreds of millions, really. เป็น It is a trinary sun system that this planet revolves around. ชีวิตนี้น้องอายุประมาณ25 ปีนะคะคือผิวสีเขียวดาวนี้ก็คือเป็นดาวหนึ่งในล้านดวงนะคะที่มีดวงอาทิตย์3 ดวง There is a 14-year-old boy on one disc beside you, maybe a 12-year-old girl dressed in a kind of a form-fitting bodysuit to protect you from the air. That's very thin and sheer, but it's not from Earth. And they're flying beside you, and you're heading them down towards a big silver luminous lake. It's a kind of a blue-green water, has a kind of a silvery light glowing above it about a foot. ซึ่งข้างๆน้องเนี่ยนะคะก็มีเด็กหญิงและเด็กชายอายุ14กับ12 ปีนะคะใส่ชุดเป็นชุดติดกันเหมือนเป็นชุดที่ป้องกันอากาศอะไรต่างๆเนี่ยคือน้องทำงานเป็นการแลกติกนะคะกำลังลอยกันไปที่เหมือนกับเป็นทะเลสาบสีออกน้ำเงินเขียวนะคะแล้วก็ตรงในทะเลสาบมันจะมีแสงออกเป็นสีเงินระยิบระยับขึ้นมาเหนือน้ำ You guys are out just for a Sunday stroll on one of these discs, and then you start playing, and you can loop upside down, fly through the air, and then turn upside down and go down towards the earth and loop around each other. You can't fall off it because it's a gravitational field that surrounds your entire body that's grounded to the disc. It's flown with your telepathic will. ไอจานแผ่นที่เป็นแผ่นดิสนี้นะคะมันจะมีพลังงานเราเรียกว่าเป็นแรงโน้มถ่วงอยู่ซึ่งทุกคนจะไม่ตกจากยานนี้เพราะว่าไอพลังงานแรงโน้มถ่วงอาจจะคลุมตัวทุกคนเอาไว้นะคะน้องและเด็กๆทั้งสองลูกๆทั้งสองต่างก็คือบินกันไปนะคะหมุนกันไปบินอ้อมอะไรเขาเรียกว่าพันกันไปพันกันมาหรือจะบินขึ้นบินลงอย่างนี้ก็ได้นะคะ As you move down towards this lake, out in the middle of it, there's a wide silver gray metal disc. It's kind of like a landing platform. And there is a larger 60-foot in diameter disc-shaped craft,
and there is a little ramp down below it, and all three of you land on these discs onto the ground. It hovers about 4 inches above this platform. You step off it, little legs come out of it, it lowers to the disc and shuts off. Each one of you pick up the disc, the legs fold inside it, and you walk up this ramp and go into the ship. คือน้องทั้งสามคนเนี่ยฮะกำลังไปที่ตรงกลางทะเลสาบตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นพื้นเป็นที่จอดของยานบินอยู่ตรงกลางทะเลสาบนี้นะคะแล้วก็จะมียานที่ขนาดประมาณ60ฟุตนะแล้วก็มันมีเหมือนบันไดลงมาตรงนี้นะคะแล้วทั้ง3คนเนี่ยก็คือไปที่ยานลำนี้นะพอแลนด์ลงไปแล้วก็คือหยิบตัวแผ่นดิสมาเก็บนะคะแล้วก็ขึ้นยานแล้วก็เอายานออกไป The ship lights up with a blue anti-gravitic light, as it's called, and it lifts up about very quickly up to about 10,000 feet and darts out in space. And you find yourself hovering in this ship, looking out these oval viewport windows, and you're looking back on the planet. It has no polar ice caps. แล้วยานพอน้องขึ้นยานไปแล้วนะคะยานนี้ก็คือมีแสงเราเรียกว่าแสงต้านแรงโน้มถ่วงที่อยู่รอบๆตัวยานคลุมยานเอาไว้นะคะแล้วก็อยู่ๆก็คือบินขึ้นไปที่10,000 เมตรนะคะแล้วก็คือบินหายไปเลยแล้วน้องก็มาอยู่ในช่องที่เป็นเหมือนเป็น vortex นะคะมองลงมายังดาวดวงนี้ It's a world much larger than Earth, and there are Earth-sized planets, moons that are circling this at different distances. It's a trinary sun system. You can see the white golden light of the hue, and out in the distance you can see three suns, a big one, another smaller one circling it, and then another smaller one circling that. It's called a trinary sun system. ที่นี่นะคะดวงดาวแห่งนี้เป็นระบบดวงอาทิตย์3 ดวงนะคะแล้วน้องกำลังลอยอยู่ในสนามพลังงานของคิวเนี่ยนะคะแล้วน้องก็จะเห็นดวงจันทร์ดวงใหญ่สีน้ำเงินและดวงเล็กกว่าก็หมุนรอบดวงสีน้ำเงินและดวงอีกเล็กกว่าก็หมุนรอบดวงเล็กนี้นะคะ And the ship pauses in the space outside the atmosphere of this planet. And a little vortex opens in space. It's a circling kind of white golden light, and the ship darts through it and vanishes. ตอนนี้ก็คือน้องลอยอยู่ในชั้นอวกาศที่เหนือดาวโลกดวงนี้นะคะซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราก็จะเห็น vortex ออกเป็นสีขาวทองเนี่ยนะคะน้องก็เข้าไปใน vortex นี้แล้วก็คือบินขึ้นไปแล้วก็หายไปเลย You're actually from another world, but you were visiting this planet. It's kind of a recreational world to play with these two young children. จริงๆแล้วน้องมาจากดาวดวงอื่นนะคะแต่ว่าเหมือนกับพาลูกๆมาเที่ยวสำรวจดวงดาวดวงนี้มาเที่ยวเล่นกันนะคะ Teaching them how to work with advanced galactic alliance technology. ก็คือสอนให้ลูกๆได้ใช้เขาเรียกอะไรเครื่องมือที่วิวัฒน์แล้วของกาแล็กติกนะคะเทคโนโลยีของกาแล็กติก Great lifetime, nothing negative in it. You lived a lot longer than you'd ever live on Earth. But it's been used against you because before you found yourself on Earth with no memory, a holographic implant of terror, torture, and death was implanted behind this great memory. It does not contain your own actual experience. เป็นช่วงชีวิตที่สวยงามและดีมากๆเลยนะคะไม่มีอะไรเสียหายหรือผิดปกตินะคะมันเป็นเทคโนโลยีที่เป็น implant ถูกฝังไว้ใต้ภาพอันสวยงามนี้เท่านั้นเอง Dantiam and Lamitam are talking with you and they tell you the memory's good, it's still there, it's in one of the teardrops, it's stored in the atma, but you don't want this spherical white light in your energy field because it's tied to your nervous system on Earth and misdirects you, so you want it gone. ดอนเทียมก็คุยกับน้องนะคะกระซิบคุยกับน้องบอกว่าภาพความทรงจำต่างๆเหล่านี้สวยงามนะคะมันก็มีภาพความทรงจำนี้อยู่ในหยดน้ำที่แอดมาของน้องแต่ว่าน้องไม่ควรที่จะเก็บเอาวงรีสีขาวทองที่เป็น implant ตัวนี้ให้มันอยู่ตรงนี้นะคะควรจะกำจัดมันทิ้งไป Dantiam just points his finger in the outer area of this sphere and his hand moves in it. Lamtam moves her hand in it. And they touch 4 fingers and it disintegrates and is turned into white golden light around us. It's gone. ตอนเทียมใช้มือแตะไปที่ภาพที่เป็นวงรีนี้นะคะแล้วทั้งคู่ก็ใช้นิ้วทั้ง4ของเขาก็คือไปจับตัววงรีตัวนี้นะคะแล้วภาพทั้งหมดตัววงรีนี้ก็จะหายไป This is now a conscious lifetime experience you can view and visit. It's yours. It's no longer subconscious.
ตอนนี้ภาพประสบการณ์นี้นะคะก็คือเป็นประสบการณ์ที่น้องจะได้จดจำได้แล้วนะคะสามารถที่จะกลับมาทบทวนความทรงจำนี้ได้คือเมื่อก่อนมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกแต่ตอนนี้น้องรู้แล้วว่ามีประสบการณ์นี้อยู่ Nantam Lamtam escorts you around to the left side, a little bit past the middle of the abdomen, 2/3 out in the electromagnetic field. There's another white one. They were connected with a white beam of light, which is shut off. And they move right into the energy field with you and have you reach your right hand in, and then they help you just touching it. Lift it out of your own field and hold it up to your face so you can look and see what's in it. ตอนนี้นะคะทั้งคู่ก็พาน้องไปอันตัวที่อยู่ฝั่งซ้ายของคือไอตัว implant ตัวนี้จะอยู่ที่2/3ในสนามพลังงานนะคะแล้วเขาก็ให้น้องใช้มือขวาของน้องให้หยิบตัว implant ตัวนี้ขึ้นมานะคะแล้วพวกเขาก็ช่วยแล้วก็ออกมาจากสนามพลังงานของน้องแล้วก็มาดู Oh, interesting. You were looking at a large continent on the planet Earth over more than 100,000 years ago. It was called Lemuria at the time, or Mu. Atla was a colony continent on the other sides, 2/3 its size, not like the one Edgar Cayce popularized that sank in the ocean 35,000 years ago. This was much more ancient. เหมือนกับน้องลอยอยู่ที่ดาวโลกอยู่น้องลอยอยู่ดูดาวเหมือนดาวโลกนะคะเป็นทวีปกำลังมองดูทวีปที่ด้านหนึ่งก็คือเป็นเลอมูเรียอีกด้านหนึ่งก็เป็นแอตแลนติสนะคะแต่ว่ามันเก่าแก่กว่าเมื่อ100,000 ปีที่แล้วนะคะ And you're moving right down into the ocean, and you're approaching a domed city that was there at the time. It was built there by the Oceanian race. And you're suddenly inside it, walking along a white marble-like path. There's a luminous blue-green lake, an oval, in the middle of this, and then out in the distance, 3 golden-sided pyramids, 4-sided quartz caps. A little half miniature mountain range halfway around the backside of this huge city. It's glowing. It's at the bottom of the ocean. And then you find yourself looking out through this dome at the ocean depths. เมื่อกี้ที่น้องลอยยืนมองอยู่เหนือทวีปนะคะตอนนี้คือน้องดำดิ่งลงไปในที่ใต้มหาสมุทรนะคะน้องไปยังดินแดนที่อยู่ใต้มหาสมุทรที่สร้างโดยโอเชียนาน้องเดินไปบนทางเดินที่เป็นเหมือนกับเป็นมาร์เบิลนะคะแล้วข้างๆเนี่ยก็เป็นต้นไม้นะคะแล้วเดินตรงไปก็คือจะเป็นโดมแล้วก็จะมีเหมือนกับแอ่งน้ำทะเลสาบเป็นสีเขียวน้ำเงินแล้วตรงปลายทางเนี่ยจะเห็นเป็นภูเขาที่เป็นรอบครึ่งวงกลมแล้วจากในโดมที่แล้วก็มีพีระมิดอยู่ในนี้ด้วยนะคะแล้วจากในโดมที่น้องมองขึ้นไปนะคะน้องก็จะเห็นความลึกของมหาสมุทร Master Opellum, who's out in space with us right now, is a being walking up a path to greet you. You look to be about 25, long hair to your shoulders. It's a kind of a black. You have pale blue skin. You're an Oceanian woman, a scientist. And he's just approaching you, and there's a being called Dom, who's a scientist there, a chief scientist. And you embrace, and then you're walking up the path towards the lake, headed towards the pyramids. ในนี้นะคะก็คือน้องจะเห็นว่ามีมาสเตอร์โอเพลัมอยู่ด้วยนะคะแล้วน้องเองก็คือเป็นชาวดาวโอเชียนาผมสีดำนะคะผิวออกเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะแล้วน้องก็จะเห็นนักวิทยาศาสตร์อีกคนที่ชื่อดอมตอนนี้น้องมีอายุประมาณ25 ปีนักวิทยาศาสตร์นะคะเดินไปตามทางเดินเพื่อที่จะไปยังพีระมิดนะคะไปยังโดม There are many other people walking down different paths around little white domed homes. They're all you're one of the personnel here back at that time period. ในน้องเองก็เป็นหนึ่งในช่วงชีวิตที่เป็นชาวดาวโอเชียนานะคะ The Oceanians are not Earth people. They came from a water-covered world on the other side of the galaxy, and they were there for a time, a short time, to influence the surface dwellers who were on the surface to help evolve them, and then they left. ชาวโอเชียนันไม่ใช่เป็นชาวคนบนโลกนะคะเขามาอยู่บนโลกนี้ชั่วคราวนะคะเพื่อช่วยให้มีผลช่วยให้คนที่อยู่บนพื้นผิวโลกของเราได้มีการวิวัฒน์แล้วพวกเขาก็พวกเขาก็จากดาวโลกนี้ไป They left just before the poles of the planet flipped, destroying all lands and sinking them in the ocean, rising new ones overnight, 24 hours. So you left with them.
ชาวโอเชียนันเนี่ยนะคะเขาทิ้งจากดาวโลกนี้ไปตอนที่ก่อนที่จะเกิดขั้วแม่เหล็กโลกมีการสลับนะคะที่ทำให้พื้นทวีปเนี่ยมีการพลิกตัวภายในชั่วข้ามคืนเลยนะคะแล้วหนูแล้วน้องเบสเนี่ยก็เอ่อออกไปก็คือเดินทางกลับดาวไปกับชาวโอเชียนัน Nothing wrong with this lifetime either. It wasn't negative. There are no evil beings attacking you. You weren't implanted. And then you lived a long life out among the stars and then somehow found yourself on Earth with little or no memory. That's why we're going through this. มันไม่มีอะไรเสียหายนะคะในช่วงชีวิตนี้ก็เป็นช่วงชีวิตที่น้องเองยังไม่ได้ถูกฝังอิมแพลนก็มีชีวิตที่ดีนะคะก็คือมีวิวัฒนาการอะไรต่างๆไปแล้วก็มีชีวิตอยู่ที่ดาวอื่นโลกอื่นก่อนที่จะมาเกิดบนโลกนี้โดยที่ไม่มีความทรงจำเหลืออยู่ Remember, I mentioned that there is a missing history. If I didn't, I'll do it now. People have been brought to Earth under different scenarios for 65 million years since the big dinosaurs were made extinct. And you came here in one of the colonizing efforts. You came here actually as a group of scientists, and that group on the bottom of the dome city were not known to the surface dwellers, except to one master teacher. ดาวโลกเนี้ยนะคะก็คือมีบีอิงจากต่างดาวต่างๆต่างก็มาอยู่บนดาวโลกเนี้ยกับย้อนกลับไปตั้งแต่เป็น65ล้านปีก่อนนะคะซึ่งน้องเองเนี่ยในช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์มายังดาวโลกดวงนี้นะคะก็คือมาทำในฐานะแบบนักวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้จะไม่มีคนบนโลกได้รู้จักนอกจากก็อาจจะมีเพียงแค่มาสเตอร์คนเดียวที่คนได้รู้จักกัน So this is a great life, but you don't want it there in your field of energy because it's one that was used against you. It has this negative torture, death, intimidation, will kill you, will eat you if you try to remember this thing. So it's turned off, but you want it gone, dissolved, disintegrated forever. มันเป็นช่วงชีวิตที่ดีช่วงชีวิตหนึ่งนะคะแต่น้องไม่ต้องการที่จะให้ไอตัวโปรแกรมเนี้ยฝังอยู่ตรงนั้นนะคะที่เต็มไปด้วยของความตายความป่าเถื่อนหรือคำขู่ต่างๆควรจะเอากำจัดมันทิ้งไปนะคะ And so Dantium and Lamtium lifted from your hand. แล้วดอนเทียมแลนเทียมก็เอามันออกจากมือของน้อง And then they just throw it gently off into the hue. And as it moves out into space, it disintegrates back into the pure white golden light that surrounds us. แล้วดอนเทียมแลนเทียมเขาก็เอาตัวเนี้ยเอาตัวอิมแพลนตัวเนี้ยนะคะทิ้งโยนออกไปในสนามพลังงานหิวแล้วมันก็ค่อยอันตรธานหายไป Permanently gone, that is. ตอนนี้คือมันจากไปตลอดกาล And then they're laughing. Dantium and Lamtium, these beings that do this work, when the hue is released, it uplifts them and they giggle and laugh, and it's almost childlike. It's fun to watch. แล้วพวกเขาก็หัวเราะนะคะคือพวกเขาจะดีใจทุกๆครั้งเลยนะคะที่มาช่วยเอาอิมแพลนต์ออกให้ไทยเพราะเขารู้ว่าเป็นการช่วยปลดปล่อยพวกเราให้เป็นอิสระหัวเราะเหมือนเด็กๆเลยอะค่ะดีใจ Now, Etta and Din are flying down beside us. And Dantium and Lamtium are moving you to the other implant, the remaining one, that's over in the right side of the electromagnetic field. And then Etta and Din fly in, these master teachers with their little Dren hands and 5 fingers. They lift it out together, bring it over to Dantium and Lamtium, put it in their hands, smile at you, fly up behind you, and then they present it in front of you, and you put your hands under it, and you take it, and they put their hands under your hands, and then you look into it. ตอนนี้เอชาเดนก็มาบินอยู่ข้างๆเรานะคะแล้วดอนเทียมแลนเทียมนะคะแล้วน้องเองก็ไปอย่างตัวอิมแพลนที่อยู่ทางด้านขวามือเอชาเดนก็คือลอยไปหยิบเอาตัวเนี้ยออกมานะคะแล้วเอามาให้ดอนเทียมแลนเทียมแล้วเอามาวางบนมือของน้องแล้วเอชามาบินอยู่ข้างหลังน้องนะคะ You're in a kind of a dome auditorium on a blue stage, surrounded by 3 tiers of people sitting in white seats, observing a performance, and you're playing an instrument that's like what was in the 1500s. It's called a chromatic harp. น้องอยู่ในโดมนะคะซึ่งในโดมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนชั้นที่นั่ง3 ชั้นนะคะแล้วที่เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการแสดงดนตรีซึ่งเหมือนมีตัวฮาร์ปมีฮาร์ปเครื่องดนตรีที่เรียกว่าฮาร์ปอยู่นะคะ
Two harps with the strings running through them. It has a tube with a hollowed out terrier area in front of it that moves through the sound chamber and a big horn that comes down out of wood. And you're bowing this with these crystal strings on a bow. And it's making these, and there's a tube inside it with strings and it's turning and you're bowing it while your hand's playing this double harp. It was created on another world, was brought to earth to Lemuria for a time, but it was not invented on Lemuria. ฮาร์ปตัวนี้นะคะมันเป็นเหมือนฮาร์ปที่เป็น2 ตัวนะคะแล้วก็มันมีช่องกล่องเสียงอะไรต่างๆเหล่านี้ไอ้ตรงเส้นมันก็เป็นเหมือนคริสตัลแล้วมันจะมีเสียงออกมาไพเราะนะคะน้องเหมือนกับก็ก้มตัวโค้งตัวลงนิดนึงแล้วก็เอามือไปเล่นแล้วมันก็มีเสียงออกมาซึ่งฮาร์ปเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างมาจากสมัยเลมูเรียนะคะก็คือได้มาจากดาวอื่นนะคะ I used to play that instrument myself a long time ago. ซึ่งสกอตเองก็เคยเล่นเครื่องดนตรีแบบนี้เมื่อนานมาแล้ว Now watch. As the sound emanating from this instrument, you start to see colors being emanated from the bow and from the strings of the harp coming out the horn. And then you look at these energies going out. There's a golden white light coming through it. It goes out into these 1,500 people or so on these 3 levels, and it moves them out of their bodies. So they're looking down in their bodies, and they're as Atmas with these physical looking forms, they're dancing with each other. ฮาร์ปเนี่ยนะคะมันเหมือนกับมีไอ้ตัวเขาเรียกว่าตัวที่ทำให้มันเกิดเสียงนะคะแล้วตัวเส้นมันพอมีการเล่นเครื่องดนตรีฮาร์ปเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงที่ออกมาแล้วมันก็จะเป็นแสงที่ขึ้นไปนะคะแล้วคนที่อยู่ในที่นี้ประมาณ1,500 คนเนี่ยพอดนตรีเนี่ยมันเล่นเสียงมันก็จะมีเป็นแสงเป็นเสียงขึ้นมาแล้วเหมือนกับว่าแอตมาของพวกเขาก็ลอยอยู่เหนือร่างกายมองไปยังร่างกายของพวกเขาเองที่กำลังเต้นรำกันอยู่ If one of these were on Earth and somebody knew how to play it, it would trigger people to leave their bodies consciously. And they have to be prepared for that so they don't freak out. คือถ้ามีเครื่องดนตรีเครื่องเล่นนี้นะคะบนโลกใบนี้นะคะจะต้องมีคนที่รู้จักการเล่นเครื่องดนตรีตรงนี้นะพอเล่นแล้วนะคือคนสามารถจะออกจากร่างกายได้ทันทีจะต้องมีการฝึกและเตรียมตัวก่อนนะคะไม่งั้นคนบนโลกจะกลัว The point of all this is this was your experience on another world. It's a world near Oceania, not on Oceania. Out in the Pleiades area, but thousands of star systems back in that area. And you had a life there that was much higher and more evolved back then you have on Earth than anything on Earth you have today. ดาวดวงนี้นะคะไม่ใช่ดาวโอเชียนานะคะแต่ว่าเป็นอยู่ดาวที่อยู่ในเหมือนกับกลุ่มดาวของดาวลูกไก่นะคะซึ่งก็มีอายุเป็น1,000 ปีแล้วเหมือนกันนะคะซึ่งน้องก็เคยมีชีวิตอยู่ที่ดาวกลุ่มนี้ This work and why it's on Earth at this time, where it comes from, the beings I work with, is part of a flow of the hue through the universe that is going in a new direction for the first time. งานนี้ที่เราทำกันอยู่นะคะก็คือเป็นการที่สกอตทำกับบีอิงอื่นๆโดยทำงานร่วมกับสนามพลังงานของฮิลที่ให้ส่งผ่านมายังโลกใบนี้เป็นครั้งแรก It was created above the void in the Hue Expansion Ray Academy, tested by Satnam, and then it became implemented. It's designed to retire the old failed experiment of good and evil with the Hue Expansion Ray. ในการทำงานตรงนี้นะคะทุกอย่างเกิดขึ้นที่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไปก็คือที่ Hill Expansion Ray Academy นะคะแล้วในการเปลี่ยนแปลงเพื่อการสร้างสรรค์ต่างๆจะต้องมีการทดลองจากซัดนามก่อนดูว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะได้ผลหรือไม่พอได้ผลแล้วก็เอามายังที่ Lower Worlds เพื่อให้มันเกิดขึ้นเพื่อช่วยปลดปล่อยคนให้เป็นอิสระ In this performance building, this Colosseum, you can see a disc-shaped oval window. It's like a dome on top of a dome, and you can see the sky, which is a pale blue, and then there's 3 suns out there. It's daytime, and you can see through the transparent canopy that this is a trinary sun system too. ที่นี่นะคะเป็นเหมือนกับโคลิเซียมที่แสดงดนตรีและตรงรอบๆโดมมันก็จะมีเป็นหน้าต่างที่เป็นดิสกกลมๆนะคะแล้วบนยอดโดมมันก็จะมีโดมอีกชั้นหนึ่งและด้านบนมันเป็นเหมือนแคนโนปีนะคะถ้าเรามองขึ้นไปที่นี่เราจะเห็นดวงอาทิตย์เป็น3 ดวง And because scientists, the most advanced one on Earth today, also know from deep space telemetry and telescopes, and more advanced than even Hubble, that most suns in the Milky Way galaxy are binary, 2, or trinary.
ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์บนโลกของเรานะคะเขาก็ได้มีการค้นพบจากกล้องอะไรต่างๆของเขาเนี่ยเขาได้เห็นแล้วนะคะว่ากาแล็กซีของเราส่วนใหญ่ดวงดาวต่างๆมีระบบดวงอาทิตย์2 หรือ 3 ดวง Of course, they're correct about that. แล้วพวกเขาก็เข้าใจถูกแล้วนะคะเรื่องตรงนี้ This is part of your past on another world, a good life several 100,000 years ago, one of many out in the universe that นี่เป็น should be yours to recall. นี่เป็นช่วงชีวิตของน้องในอดีตที่ผ่านมานะคะอาจจะมากกว่าเป็นแสนกว่าปีแล้วอะไรประมาณแบบนี้นะคะซึ่งน้องเองก็ควรถึงเวลาที่จะต้องจดจำได้ Don Tim and Lam Tim are saying to you again, you don't want that there. The memory of this journey, of this life on that world, is stored in the Atma, and it's not lost. But you don't want this white sphere of light with the stolen memory messed with by a subconscious negative program. So you don't want it there. ดันเทียนกับแรมเทียมมากระซิบบอกน้องนะคะว่าภาพทรงจำประสบการณ์ต่างๆของน้องมันมีอยู่แล้วเก็บเอาไว้ที่หยดน้ำที่อัตมาของน้องแต่ว่าไอ้วงรีสีขาวที่เป็นโปรแกรมที่ฝังอยู่ในสนามพลังงานของน้องจะต้องมีการเอากำจัดออกไป Now what they're doing is, since you have this, you're putting your hands under it, it's under it, their hands are under yours. So you're going to get rid of this together. You're co-creatively part of this. You're an Atma looking through this energy form that looks human to see what's happening in your own self. And then all you do is send out a hue and raise the tone 3 times. And they do the same. And this just falls down into a puddle of white light and blends itself into the omnipresent you surrounding us. And it is gone. เพราะว่าตอนนี้นะคะก็คือน้องเอามือของน้องประคองอยู่ใต้ไอ้ตัววงรีที่เป็นแสงสีขาวนี้นะคะแล้วมือของดอนเทียมแรมเทียมก็อยู่ที่ใต้มือของน้องช่วยประคองไอ้ตัวนี้อยู่และแอดมาตัวตนที่แท้จริงของน้องก็คือมองมาตรงไอ้ตัวไอ้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะแล้วก็คือน้องส่งคิวออกไป3 ครั้งนะคะเป็นโทน3 ครั้งพอส่งออกไปไอ้ภาพต่างๆเหล่านี้มันก็ค่อยอันตรธานหายไป Understand. Allow yourself to know this. When you look at Satnam hovering up there, there's a vortex, golden and white light, like an hourglass, and a blue-green water circling it clockwise. It's not water. And then up on the other side, you can see a fountain in a garden with Satnam's statue in it. And there's a link from there to here, putting a higher field of golden light around us so that you have a direct plug-in to the source energy above the void. น้องมองไปที่ซัดน้ำนะคะด้านบนซัดน้ำขึ้นไปก็จะเห็นเป็นวอร์เทกซ์สีขาวทองนะคะเหมือนเป็นนาฬิกาทรายแล้วรอบๆแสงสีขาวทองเนี่ยก็จะเป็นแสงสีน้ำเงินเขียวด้านบนขึ้นไปน้องก็จะเห็นเป็นน้ำพุนะคะอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็จะเห็นแสงเนี่ยส่องมาจากน้ำพุตรงนั้นนะคะแล้วก็มาคลุมรอบๆพวกเราเอาไว้ตรงนี้ก็คือเป็นพลังงานของฮิวตอนนี้น้องได้เชื่อมต่อกับพลังงานฮิวแล้ว What was done to you before, including a primary implant, it is not located where the secondary implants are. The huge electromagnetic field around the Atma has a pyramid on top of it above the North Pole, one pointing downward below the South Pole. It's 4-sided, it's golden, it's got a quartz cap, looks beautiful. You wouldn't want to get rid of it if you found it. That's primary implant stuff. It's turned off. But in it is torture and death and will kill you, will eat you, stuff like that. That was your actual experience. So when you're ready, you will co-create with these other beings sitting in a white chair, not just on the ship near Saturn. There are a number of locations. And you'll be able to go in and look at that, bring it up as a memory, and then be free of it. ตัว primary implant เนี่ยนะคะมันก็จะอยู่ตรงที่สนามพลังงานอยู่ที่สนามพลังงานนะคะอยู่ตรงขั้วเหนือและขั้วใต้มันจะเป็นพีระมิด4 ด้านสีทองแล้วก็ยอดเป็นควอร์ตนะคะซึ่งมันสวยงามมากถ้าน้องเห็นเองน้องจะไม่อยากกำจัดมันทิ้งตรงขั้วเหนือเนี่ยยอดมันจะปลายแหลมแทงขึ้นนะคะส่วนด้านล่างขั้วใต้ปลายแหลมมันก็จะทิ่มลงนะคะเมื่อน้องพร้อมแล้วเนี่ยนะคะน้องจะไปเผชิญกับประสบการณ์อันแท้จริงของน้องที่ถูกฆ่าตายอย่างทรมานจริงๆผ่านความฆ่าตายต่างๆนั้นอย่างแท้จริงบนเก้าอี้สีขาวตัวใดตัวหนึ่งนะคะไม่ได้มีอยู่เฉพาะบน
ดาวเสาร์เท่านั้นนะคะแต่ว่ามีอยู่หลายที่นะคะในจักรวาลของเราเพื่อให้มันกลายเป็นเพียงความทรงจำของน้องเท่านั้น You're going to find that when you return to Earth in the next few days, your IQ, your intelligence will go up. You'll have more comprehensive ability. Secondary implants that help keep the primary implant in place are gone. They can never be done to you again. หลังจากนี้ไปอีก2-3 วันน้องกลับมาฟังวิดีโอนี้นะคะน้องก็จะรู้เลยว่าน้องจะฉลาดขึ้นน้องจะเข้าใจเรื่องราวในวันนี้ได้ดีนะคะแล้วตัว secondary implant มันถูกเอาออกไปอย่างถาวรมันจะไม่มีใครกลับมาฝังได้อีก It's the one-way ticket through the new hue, the hue that is moving through the universe now. And so the only journey that is left after this is to go onward and upward, to remember who you are and become a co-creator with the source. ตอนนี้น้องเหมือนกับเป็นซื้อตั๋วใบเดียวนะคะซื้อตั๋วไปอย่างเดียวนะคะแล้วก็คือเราเรียกว่าที่เป็น onward กับ upward นะคะเพื่อน้องเชื่อมต่อพลังงานของฮิวแล้วเดินหน้าต่อไปแล้วก็เดินกลับขึ้นไปยังต้นกำเนิด The purpose for our existence as beings, as atmas, as made of the same energy as the source itself, high above where Satnam is. Its purpose is so that we become trustworthy, conscious co-creators with the source, to add, contribute to it new ways of doing things. การดำรงอยู่ของแอดมาแต่ละคนจุดประสงค์ของการดำรงอยู่นะคะก็คือเป็นการดำรงอยู่กับพลังงานที่อยู่เหนือดินแดนของซัดนามขึ้นไปเพื่อเป็นการร่วมกันสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ต่อทุกสรรพสิ่งอย่างแท้จริง When you review this recorded journey, next time you'll be able to comprehend more happened than you know now, and you'll be able to understand it as if you always knew it. เวลาน้องกลับมาฟังวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะน้องจะเก็บรายละเอียดได้มากกว่าและน้องจะเข้าใจได้มากกว่าวันนี้ Pretty cool stuff. เยี่ยมมากเลย So back on Earth, you're hovering near the ceiling, and Dantian and Lambton are beside you still. There's a field of energy, electromagnetic field, toroidal zero-point energy around the atma you are and around your body, but there are no secondary implants in it. ตอนนี้กลับมาลอยอยู่ที่เพดานห้องนะคะเหนือร่างกายของน้องน้องจะเห็นสนามพลังงานรอบๆร่างกายของน้องอะไอตอนที่ตัว implant อยู่ตอนนี้คือไม่มีแล้วนะคะ When you used to look out into space, walking down the street and thinking about other worlds, which you've done, you'd suddenly get afraid on some level or go watch a movie or get distracted. It's very subtle. But you'd be seeing one of these turned on secondary implants that would affect you with fear of the present and future and shut down that process. ก่อนหน้านั้นนะคะเวลาที่น้องเดินอยู่บนทางโลกเหล่านี้แหละแล้วพิจารณาการถึงดาวอื่นโลกอื่นเนี่ยนะคะหมายถึงแอดมาเนาะพอน้องไปเจอตัว implant ตัวเนี้ยมันก็จะมีผลกับระบบกล้ามเนื้อและเส้นประสาททำให้น้องเกิดความกลัวก็หันไปทำอย่างอื่นดูหนังฟังเพลงอะไรไปแทนนะคะแต่ตรงเนี้ยได้รับการแก้ไขแล้ว They're no longer there to shut down that process. Up to you to put in a little effort. And before you go to sleep at night, send out the hue, call in the names of some of the beings you met, ask for their help, be sincere, then go to sleep without giving it a thought. And try to remember to tell yourself to only open one eye in the morning when you first wake up. ไอตัว implant ตัวนี้ถูกเอาออกไปแล้วนะคะจากนี้ไปน้องสามารถที่จะคิดและจินตนาการถึงดวงดาวหรือจักรวาลอะไรต่างๆได้เนี่ยนะคะและเพื่อให้น้องได้มีประสบการณ์มากขึ้นตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะให้ขอกับ Master Being ที่ออกร่วมกันใน journey นี้นะคะแล้วก็ส่งฮิลแล้วก็เพื่อให้ช่วยเหลือน้องต่อไปพอตื่นนอนอย่าลืมนะคะให้ลืมตาเพียงข้างเดียวก่อนเพื่อให้นำประสบการณ์นั้นมาเก็บไว้ในสนามพลังงานรอบร่างกายเราได้ We are biscopular beings, the human two eyes, and when you open both, grounds you to the Earth's atmosphere, and then everything is shut off. So when you only open one eye, when you can do it, then you can review where you just went because the memory will be connected to your form on Earth. And once you reviewed where you just went, then you open your other eyes and you'll retain the memory of it. เพราะเรามีร่างกายเรามีตาเนื้อแล้วเป็นร่างกายที่มี DNA 2 สายนะคะถ้าเกิดน้องลืมตาแล้วก็ลืมตาเปิดขึ้นพร้อมกันทั้ง2 ข้างระบบต่างๆเนี่ยมันจะถูกปิดทันทีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดน้องลืมตาเพียงข้างเดียวก่อนและพยายามจดจำเรื่องราวประสบการณ์ที่น้องมีมานะคะเมื่อน้องจดจำอะไรได้แล้วเราค่อยเปิดค่อยลืมตาอีกข้างขึ้นมาเป็นการนำประสบการณ์มาบันทึกเก็บไว้ที่สนามพลังงานรอบร่างกายทำให้เราจดจำได้ There's a white golden light coming down through the ceiling, through the atma you are, through this the toroidal field, electromagnetic field around it, through the one around your body,
and it goes out into space, goes through the planet, and goes eventually to the axis of the galaxy and up the white golden shaft back to source. It never stops moving. It flows through you for your co-creative benefit and then continues on to benefit others. น้องจะเห็นเป็นพลังงานแสงสีขาวทองนะส่องผ่านทะลุเพดานห้องนะคะ มายังสนามพลังงานรอบแวดมากของน้องรอบสนามพลังงานร่างกายของน้อง แล้วส่งออกไปในอวกาศนะคะ แล้วก็คือกลับไปที่แกนกลางของกาแล็กซี่แล้วก็กลับไปที่ต้นกำเนิดแล้วพลังงานนี้ก็ส่งกลับลงมานะคะ ตอนนี้การเชื่อมต่อของน้องกับพระผู้สร้างก็ได้เกิดขึ้นแล้วพลังงานที่ส่งต่อมายังน้องเพื่อประโยชน์ของน้องเอง แล้วส่งต่อไปผู้อื่นเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นด้วย When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ Now, that's a secondary implant removal journey. เจนนี่ของการเอา implant ออกนะคะ ขอบ And คุณ it's, ค่ะ it's permanent. It can't be done to you again, and it can't be reversed. That's a good thing. ไม่มีใครทำแบบนี้ได้อีกไม่มีใครมาทำแบบนี้กับน้องได้อีกแล้วนะคะเป็นการได้รับการปกป้องแล้ว Pleasure, privilege Good. for me. รู้สึกได้เป็นรู้สึกดีใจนะคะที่สกอตได้เข้ามาช่วยน้องในการเอา remove implant ออก ข ให้ อบคุณมากค่ะ thank you so much Obviously, we can't practically do this for 10,000 people one-on-one like this. We wouldn't survive it. It's not practical to do. It's not enough hours in a lifetime to do that. So the group journeys are important for you to go on them because they go much further. They go up where Satnam is. They go up to the higher worlds. They go to other planets. And then you wake up many more of your other dormant faculties that have been turned off before you were ever implanted in other lives. So that's very important. การที่จะเอา secondary implant ออกถ้าเป็น10,000 คนนะเราคงทำให้ไม่ได้นะคะเพราะจำนวนคนที่เยอะแต่การที่จะไปออก group journey ด้วยกันเนี่ยเราจะเดินทางไปไกลไปเหนือดินแดนของซาตนามไปยังดวงดาวต่างๆซึ่งเป็นการนำประสบการณ์ความสามารถเดิมๆของเรากลับคืนมาจากการที่เราจำความสามารถเดิมของเราไม่ได้เลยนะคะ Go on them when you can, whenever you're motivated. ให้มาออก group journey ด้วยกันถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่พร้อมหรือถ้ารู้สึกว่าอยากจะไปออก journey กันนะคะ And don't worry about it. Every night, send out the hue, talk to some of these beings, ask them to help you to remember more. Every night, discipline yourself, and they will help you. ทุกคืนขอให้มีวินัยกับตัวเองนะคะขอให้บีอิงต่างๆที่เราออกมาในเจอร์นี่ด้วยกันให้เขามาช่วยส่งฮิวนะคะทุกคืนเลยให้เขามาช่วย It doesn't take much effort. It's more like childlike wonder, fun. มันไม่ต้องทำอะไรยากๆเหมือนทำแบบสนุกเหมือนเด็กๆอยากทำอยากมีประสบการณ์อะไรอย่างนี้นะ Okay? I will bring this recording to a stop.